Wel, bore da. Fel ddwedodd yn mynd, daw dydd o brysur bwyso, a mae wedi cyrraedd. Ac yn enwedig, pan wedi sôn am y refferendwm a sut ych chi gyd yn mynd i bleidleisio heddi, mae angen i chi feddwl o ddifri am beth ydy'r gobligiadau i Gymru fwy o neb. Mae Cymru yn derbyn mwy o ddiwrth I Ewrop, yn cael mewn taliadau, ac unrhyw rhan arall o Brydain. Mae hynny oherwydd ei bod ni mewn sefyllfa economaidd llai cryf ac mewn angen o gefnogaeth. I'n diwydiant ni, i'n cymdeithasau ni, i amaethyddiaeth, twristiaeth, sector prifysgolion, meddyliwch chi beth bynnag ydy e. Nawr, rwy'n cofio Refferendwm 72, penderfyniad yn 72 I uno gyda'r gymuned Ewropeaidd, cymuned economaidd, dim ar y pryd hynny. Ac oedd yn ei Deyrnas Unedig yn gyfarwyddyn. A oedd y mwyafrif o wleidyddion ac hyd yn oed undebau y ffermwyr, yn amhys iawn am ymuno gydag Ewrop. Ac un o'r problemau oedd bod ni ar y mylon Ewrop, fel gwlad, nid yn unig Prydain, yn sicr Cymru. Ac oedd ofn, a os oeddwn ni ar y mylon, beth i'n gwyddau ni? Wel, mae'r profiad ers hynny wedi dangos sefyllfa yn gyfan gwbl wahanol. Fedrwch chi feddwl am brosiectau lan a lawr Cymru, chi'n trefelu ac yn ei gweld nhw, sydd wedi cael ei nwyddo, wedi cael ei cefnogi gan Ewrop. Meddai bobl sydd am adael, fel Gof a Boris a Farage, yn arian un huned ydy e. I raddau, ond dim I gyd, oherwydd wedi derbyn rhywbeth fel 250 miliwn. 250 miliwn yn fwy pob blwyddyn na gyfydyn ni yn ei drosglwyddo yn ariannol fel cyfraniad Cymru I Ewrop. So yw'r stori yna ddim yn iawn. Yna, meddyliwch chi, mae gyda ni rhyw 200,000 o bobl yn gwbl ddibynol ar weithfeydd, diwydiannau, busnesau sydd yn allforio bron hanner yr hyn y wedi Cymru yn ei allforio I Ewrop. 200,000 o bobl. Nawr mae hwnna yn enfawr. Yna chi'n meddwl am 60,000 o ffermwyr, busnesau ffermydd, sydd yn gwbl ddibyniol ar y cyfrandalau maen nhw'n gael o Ewrop. Wedi cael ei Amcangyfrifir, pe mae rheina yn gorffen, bydd rhywbeth fel 3/4 ffermydd Cymru mewn problem ariannol. Meddai Farage o'r boes na eto, fe dalw ni. Gawn ni arian nôl, byddwn ni ddim yn talu I Ewrop, byddwn ni'n siŵr bod ffermwyr Cymru yn iawn. Ydych chi'n gwybod yn sicr? Ydy yna'n ffaith? Ydych chi'n mynd I gredu y bobl yma? Dwi'n cofio dyddiau fel dwedais i'n y 70au a chydig cyn hynny, pan oedd hi'n ymdrech I ffermwyr Cymru I gael ar hyn oedd y ddyledus o Llundain, o Lywodraeth yn San Steffan. Ac yr un peth fydd yn awr. Ac ar ben y ffermydd I chi fod yn twristiaeth. Mae rhywbeth fel dros 100,000 yn gweithio yn y busnes twristiaeth. Mae rhywbeth fel 200,000 yn gweithio yn y diwydiannau amaethyddol sydd yn ehangach, beth maen nhw'n galw yr agri-food sector. Nawr mae'r holl beth yn benderfyniad enfawr. A cofiwch, I ni fel Cymru sydd yn siarad Cymraeg, sydd rhan fwyaf yn gorllewin Cymru ac yn ogledd o'r llewyn Cymru, mae'r penderfyniad yn dygydfennol. Mae eisiau ni feddwl am yn ieuenctid, am y dyfodol, am y plant a'i plant hwy yw'r dyfodol. Chi'n gweld, os ydy'n pryder yn mynd I ddioddau yn economaidd, a dyna fydd yn digwydd, achos mae mor ansicr. Beth bydd yn cytundebau
diwydiannol ni. Nawr, dim ond un gwlad sydd wedi gadael Ewrop, Greenland. Ac ymerodd I 2 mlynedd iddyn nhw gytuno ar beth byddai'r trefniadau gydag Ewrop ar y diwydiant pysgota yn unig. Yn unig. Dim ond un peth. Nawr, wedi ni'n allforio rhywbeth fel dros 4,000. 4,000 o wahanol products I Ewrop. Faint o'r byd chi'n meddwl bod wedi'i gredu I dderbyn, I gymeryd, cyn bod y pethau yma'n cael ei sortio allan. Ac ar ben hynny, bydd eisiau sortio allan, tynnu allan o Ewrop. Mae'r holl ddeddfwriaethau sydd wedi'i cymeryd lle dros 20 mlynedd. Bydd hwnna cael ei ddisodli, I dynnu lawr, I newid. Ac wedyn chi'n mynd ymhellach, os ydy'n tu allan, beth am y border rhwng de a gogledd Iwerddon. Fedwr hwnna ddim gael ei adael fel mae yn nawr. Oherwydd meddwl gof a'r boes yma, fod nhw ddim yn credu mewn y rhyddid I bobl I ddod o Ewrop I Bryden. Wel, bydd de Iwerddon yn Ewrop. Ac felly bydd rhaid wneud rhywbeth yn y border yna. Ac yna beth o bosib bydd yn digwydd gyda'r Alban. Nawr, mae'r holl beth yn rhy gymysglyd. Mae'r holl beth yn ffoliuneb. Mae'r holl beth yn gormod o risg. Fedrwch chi ddim cymeryd y risg yma oherwydd sneb yn gwybod beth byddai'r dyfodol dros y 10-15 mlynedd nesaf. Mae'n naid enfawr I fewn i'r tywyllwch. Sym rhaid I ni wneud e. Does dim eisiau I ni wneud e. Newch yn siŵr bod chi'n bleidleisio y ffordd iawn. Diolch yn fawr.